eenje Joaren trigj, dan haud wie dee sea exciting Tiet, waut wie nanen de Covid-Tiet. Un some von junt denkjen noch, wie vesieekjen doavon to vejäten, nich? Oba een Dinkj waut passieed derch dee Tiet, daut wia Oppruhr enne Welt, wäajen doa wudd nich mea jenuach to kjeepen gonen. Un een Wuat waut sea jebrukt wort derch dee Tiet, daut wia de supply line. Like de Woalienje, dee waut aules naunfieren, dee waut Ätwoakj naunfieren, dee waut Parts naunfieren, dee, like de gaunze Welt dreit aun waut wie nanen de supply line. Un soo doa wia aulahaunt Räd von, daut Äten wort aula, un eenjemol hauden see Bilda von Shelves irjentwua enne Stores, dee wieren ladich, un Papia wia aula, daut wia mie emma interessaunt, woo see daut aula wia, oba daut es een aundret Thema. Oba weet jie, dit Weltsystem, waut ekj vondoag well nanen daut relijees-ekonomische System, henjt aun een dennen Baunt, sea dennen Baunt. Mie denkjt doa noch, start en de Suez Kanal, doa bie Ägipten, opp eemol wia dan Schepp de Wäaj jedreit un dän Kanal doa wia daut aula too, de Schepp kunnen nich derch. Un bloos een Schepp, wua faust es, daut deit aul en de gaunze Welt Foljen brinjen von daut Dinja nich mea gaunz soo leicht to kjeepen gonen. Un soo en Openboarunk, doa hab wie en Kapitel 17 un 18. Daut es wua wie vondoag wellen no kjikjen. Ekj hab en Efeesa noch jesajcht, daut wie dan groote Schräd nämen hia. Wie kjennen von väle Eenzelheiten räden. Oba ekj well han, daut wie daut jratre Bilt seenen. Stalt junt mol väa, en een Uagenblekj sent dusende Menschen wajch von dise Welt. Un dise Menschen, dee schaufen en aule veschiedne Sorten von Oabeit. Eenje von dee, daut sent Airplane-Fläja. Eenje sent Zuchfoara, ooda Scheppfoara, ooda Truckfoara. Un wan daut opp eemol Millionen Menschen fuat sent en een Uagenblekj, dan klaupt dit ekonomische System toop en dise Welt. Un soo daut kaun sennen, daut sikj daut noch wieda woat fa, well wie sajen, 7 Joa, 7 Joa Triebsal. Oba Gott wiest ons, daut dit ekonomische System, un ekj woa daut vondoag sajen, een relijees-ekonomischet System, un daut es woo de Welt dreit, daut daut klaupt toop. Un Gott wiest ons, daut kjemt toom Enj. Aules waut wie doonen, aule Oabeit waut wie doonen, aul onse Hiesa waut wie buen, aul onse Businesses waut wie buen, daut es een tietlichet Dinkj. Un daut woat toopklaupen. Un soo de Froag es dan, waut doo wie aus Christen? Waut sell wie dan doonen? Un soo ekj woa aum Enj von de Bootschoft trigjkomen no de Froag. Weet jie, gaunz von Aunfank aun, von Goaden Eden aun, doa deed Gott, muak Adam un Eva, un hee sad an en Goaden aun, un hee sajcht: "Beoabeit de Ieed." Soo Gott haft, waut ekj woa nanen, von daut saul jerajcht stonen, oba Gott haft een relijees-ekonomischet System. Daut es sien System, daut es soo aus dise Welt saul dreien. Ekj hab emma wada jesajcht, daut Gott well dise Welt rejieren derch siene Persoon. Daut es waut ekj meen met daut. Daut Gott well han, daut du, daut diene Famielje, well wie mol sajen, dee saul no Gott sien Wellen rannen. Un hee well diene Famielje rannen derch siene Persoon, un dee Persoon best du. Soo Gott well dien Business rannen derch siene Persoon, oba dee Persoon best du. Un soo daut es de gaunze Welt. Un soo Gott sien Plon es, emma wada, seenen wie daut en de Schreft, daut Gott sien Plon es, daut hee well dise Welt rejieren derch siene Persoon. Israel es een Biespel von daut. Un soo Gott roopt sikj een Volkj. Un Gott sajcht daut Volkj: "Wan jie mie woaren horchen, jie woaren een sea jesäajendet Volkj sennen." Hee sajcht soo interessaunte Dinja. Hee sajcht, doa woat to de Tiet räajnen. Hee sajcht, doa woaren nich Kjniepasch komen, june Arnt oppfräten, doa woaren nich Fiend komen, junt ennämen. Aulahaunt Dinja vesprakjt Gott. Un daut es een Bilt von Gott sien System opp dise Welt. Wan Gott de Welt rejieet derch siene Persoon, dan saul et soo daut schaufen. Un mien Gloowen es, daut daut 1000-joasche Rikj es eene Tiet, wua Gott sien System woat dreien opp dise Welt, soo aus hee daut jeplont haft. Oba wie weeten, Un ekj haud emma wada von jerät, daut de Fient kjemt doa mank. Un de Fient haft daut vedorwen. Un dän Fient sien Ziel es daut selwje Dinkj waut Gott well, un daut es dise Welt rejieren derch siene Persoon. Un soo, wan ekj dän Fient deenen doo, dan sie ekj de Persoon, derch wäm hee dise Welt well rejieren. Soo, doa vondoag gaunz kort een bät no kjikjen. Doa sent twee Städa en de Bibel, mea jenant aus eene aundre Städ. Eent es Jerusalem. Jerusalem es soo to sajen de Wartel ooda de Staut, waut toopjebungen es met Gott sien System opp dise Welt. Emma wada Jerusalem. Jesus woat von Jerusalem rejieren. Daut niee Jerusalem kjemt vom Himmel rauf. Un soo Gott woat mank ons wonen. Soo daut es eene Schreft, waut de Bibel brukt. Un soo Jerusalem es Gott siene Staut, soo to sajen. Babylon, daut es de Staut, waut toopjebungen es met dän Diewel sien System. Un soo Babylon, daut funk aul wiet, wiet trigj aun. Ekj saj, daut funk em Goaden Eden aun. Oba dän Nomen Babel, dän finj wie fuaz no de Sintflut, no Noah siene Tiet. Dan kjemt Nimrod, Nimrod wia een Maun, dee bud Babel. Un soo, wie haben daut aul ea jeseenen en Openboarunk, daut Babel, daut es soo to sajen symbolisch de Grunt fa aul daut Beese en dise Welt. Un soo dise Staut, na, väle Christen jleewen, daut woat noch mol wada jebut woaren, Babel, vondoag es daut een Steena Klompen, dee es doa dicht, dee es en Irak, es de Städ, wua Babel mol wia, daut es een Steena Klompen, daut es de Städ, wua see mol een Torm wullen buen, un Himmel, wua de Mensch sikj sajcht, weetst du waut, wie sent selfst Gott, wie woaren ons selfst rejieren. Un soo Gott must doa mank foten. Some Christen jleewen, de Staut woat oppjebut woaren, ekj kjikj doa vondoag aules aun, dit es een System. Oba wan de Staut dan noch mol wada es, daut es mie krakjt endoont. Oba eene Staut oppbuen diat een bät lenja aus een Tempel buen. Oba aulemol, vondoag woa wie räden von daut System. Kapitel 17, Varsch 1. Dan kjeem eena von de säwen Enjel, dee de säwen Kommen hauden, no mie un säd. Soo dise säwen Enjel, väaje Sindach räd wie, doa jinj wie bosich derch de Komm, wua dee dee utjeeten doonen un waut doaropp foljen deit. Soo nu es eena von de Enjel. Hee sajcht: Komm, ekj woa die daut Jerecht wiesen, un daut woat om jeit, dise Welt woat jerecht, woat daut Jerecht wiesen, daut äwa de groote Hua komen saul, dee aun väle Wotasch sett. Nu weet jie, Gott haft välmol Aufjettarie aus Hurarie betäkjent en de Bibel. Un soo wan daut hia sajcht, dise Hua, un Hurarie, un wie woaren daut hia mea mol finjen en dise Kapitels. Daut haft to doonen met een System, waut met aundre Jetta to doonen haft. Gott sajcht to Israel, ekj well junt daut em Varsch wiesen, oba ekj weet, miene Tiet es kort. Un soo, oba Gott sajcht emma wada to sien Volkj, un hee vejlikjt daut met eene Ehe, eene ontrue Ehe. Un hee sajcht, jie rannen aundre Jetta hinjaraun. Jie huren rom met aundre Jetta. Daut es de Sproak, waut de Bibel brukt. Un soo hia komen wie nu to daut System. Un soo dän Diewel sien System es soo to sajen een ontruet System jäajen Gott. Daut es een Hurensystem Gott jäajenäwa. Un soo dise Hua, waut aun väle Wotasch sett, dise Wotasch, daut sent Velkja. Doa woat lota, kjemt daut äwa däl, daut sent Velkja, wua dit System bennen dreien deit. Un wie kjennen sajen, en de Menschheit von de Welt, doa dreit daut System. Hee sajcht, met de Kjennichs opp de Ieed jehuat haben. Soo, dise Fru, ooda dise Hua. Un hee woat dee betäkjnen aus eene Fru lota, oba dit es eene Hurarin, dee haft jehuat met de Kjennichs opp de Ieed. Un ekj well han, jie sellen daut Wuat moakjen, Kjennichs, wan ekj hab emma wada jesajcht, Gott siene Jeschicht es eene Kjennichrikj Jeschicht. Ekj wensch, wie wudden daut niemols wada vejäten von hia wieda, oba de Kjennichs opp de Ieed, ooda de Leidaschoft von de Ieed, kjenn wie sajen, dee haben met dee jehuat. Un dee, waut opp de Ieed wonen, sent von äaren Hurenwien bedrunken jeworden. Nu weet jie, dit Weltsystem, daut es soo aus een besopnet System. Un soo de Menschen, dee sent soo schrakjlich hinjaraun no Jelt un soo hinjaraun no aul dise Luxus, waut de Welt to beeden haft. Un hee woat doa lota von dit räden. Oba daut es soo aus een Besopna. Un soo, wie sent besopen, de Welt es besopen jeworden von dit System. Daut dreit en onse Welt vondoag. Ons es daut aula bekaunt, woo daut en de Welt schauft. Un soo, daut es, wua hee von rät. Hee sajcht, un opp de Stieren wia ar, soo hee rät von dise Fru, opp de Stieren wia ar een jeheemnisvolla Nomen jeschräwen, daut groote Babel, de Mutta äwa aule Hurarie un aul daut Aufscheiselje opp de Ieed. Un ekj säd junt aul, daut Babel es symbolisch, ooda daut es de Wartel von aul dit beese System en de Welt. Un daut es een System, daut sajcht, haft een jeheemnisvollen Nomen, daut es hia wada dise Idee, daut, waut ekj en Efeesa noch säd, daut Gott siene Menschen, dee han sien Tieekjen aun sikj. Wie han dän Heiljen Jeist. Dän Diewel siene Menschen, dee han sien Tieekjen aun äare Stieren, soo to sajen. Un soo, dit es eene Fru, dee haft wada dit jeheemnisvolle Nomen. Oba daut es daut groote Babel, dit weltrelijees-ökonomische System. Daut es de Mutta äwa aule Hurarie. Nu weet jie, daut es meist, ekj säd ieescht ver de Kjoakj, ekj säd, daut wia eene truaje Bootschoft von dee. Un een Wajch es et. Because dit relijeese System, waut doo wie aus Menschen? Wan wie bloos, na, ekj saj wie, oba waut deit de Menschheit opp de Welt? Waut sent dee wellich to doonen, om to Jelt komen? Waut sent wie aule wellich to doonen? Wie sent wellich, Menschen doot moaken. Wie sent wellich, onse onjebuarne Kjinja doot moaken. Wie sent fa meist rein aules wellich. De Menschheit en de Welt. Wan Babel ons Tus es, dan sie ekj wellich de Oame unjakloagen, ekj sie wellich Menschen doot moaken, ekj sie wellich, like, ekj sie fa aules wellich. Wan ekj dan woa Poat sennen von dit System. Soo dreit onse Welt. Un wan ekj saj wie, ekj hop, wie sent nich soo staut, ekj hop, wie sent Gott siene Kjinja, wie jehieren nich to Babel, wie jehieren to Jerusalem, oba wie läwen en dit System. Wie schaufen met dit toop. Jie doonen uk Jelt moaken, wie doonen Jelt moaken. Un soo haft daut gaunze System, daut es een Hurensystem. Un soo dit es Gott siene Bootschoft to ons, daut wie sellen oppaussen no dit Weltsystem. Un ekj sach de Fru, von de Heilje äa Bloot bedrunken wia. Uk von dee äa Bloot, dee aun Jesus sienthaulwen wieren dootjemoakt worden. Un aus ekj ar sach, hab ekj mie staunent äwa ar jewundat. Ekj hab aul ea jesajcht, daut doa sent twee Gruppen Menschen opp dise Welt, waut daut mieeschte vefolcht woaren. Noch emma soo jewast. Daut es Israel un de Christen. Un weet jie, doa es väl, schrakjlich väl Bloot vegoten worden. Un wan wie wudden lang vetalen kjennen von dit Weltsystem, von faulsche Relijoon en de Welt. Un eenjemol een relijeeset System, waut sikj christlich nant, en de Reformation toom Biespel. De Lutherana, de Calvinisten un daut System, waut ut de katholische Kjoakj rutkjeem, haft dusende Christen dootjemoakt. Dusende. I mean, de katholische Kjoakj haft en de latste 2000 Joa Millionen Menschen dootjemoakt. Un soo rant daut System en dise Welt. Un soo doa sent, ekj hab doa ea von jerät, bloos em Weltkjrich auleen worden 6 Millionen Juden dootjegaust, soo to sajen. Omjebrocht, jemort. Un soo sent vondoag Lenda en de Welt, wua Christen, dee woaren dootjemoakt, de Kjoakjen woaren vebrent, Christen woaren omjebrocht. Like, dit es daut System von de Welt. Un soo hee sajcht, dit Weltsystem, dise Fru, dit Babel, relijeese, ökonomische System en de Welt, daut haft väl Bloot aun de Henj. Un Gott woat daut rechten. Wie sajen en Kapitel 5, en de fefte Säajel, ooda fefte Schlot, aus daut wort opjemoakt, dan sagen wie unja däm Troon Gottes, dee, waut wäajen äa Gloowen wieren dootjemoakt, schrieen no Gott un froagen: Wanea woascht du ons Bloot rajchten? Nu sent wie waut doa. Nu woat daut Bloot jerecht. Nu woat Gott Jerecht fieren äwa dit System. Dan sajcht et, dee woaren jäajen daut Laum kjrieejen, un daut Laum woat jewennen, wiels hee es Har äwa aule Haren un Kjennich, moakj daut Wuat, Kjennich äwa aule Kjennichs, un met am sent siene beroopne, utjewälde un true Gleewende. Nu, näakjsten Sindach woa wie een bät räden von daut witte Pieet un Jesus kjemt trigj. Oba daut wiest doa noch aun. Un soo, dit System, de Diewel met sien System, moakt Kjrich jäajen Gott. Oba Jesus woat jewennen, hee moakt Kjrich jäajen daut Laum, sajcht et. Oba daut Laum woat jewennen. Wuarom? Wiels hee es de Har äwa aule Harn, hee es de Kjennich äwa aule Kjennichs. Ekj hab emma wada jesajcht, daut de gaunze Jeschicht von Openboarunk haft to doonen met aule Kjennichrikjs von de Welt motten Jesus siene Kjennichrikjs woaren. Gott stalt sien Rikj opp. De Diewel haft vesocht, Gott sien Rikj to venichten. Hee haft vesocht, Gott siene Harschoft to venichten. Daut es sien Spell opp de Welt. Daut es sien gaunzet Doasennen. Oba daut kjemt to Enj. Un dan sajcht hee hia een sea mootmoakendet Dinkj. Hee sajcht, un met am sent siene beroopne, utjewälde un true Gleewende. Un dan es de Froag fa mie, sie ekj Poat von dee? Un weet jie, ekj jleew, daut de Kjoakj woat entrikjt woaren. Dise Menschen, dee woaren met Jesus toop trigjkomen. Wie woaren daut seenen, wan wie späta doa sent, daut Jesus kjemt met siene Menschen toop trigj. Un dan sajcht et, daut Tia un de 10 Hieena, dee du jeseenen hast, woaren de Hua nich lieden kjennen un ar en de Grunt brinjen, bat see noaktich un vewillat es, un woaren äa Fleesch äten un ar met Fia vebrennen. Un hee sajcht wieda, wiels Gott haft an daut en daut Hoat jejäft, om sienen Wellen uttofieren. Weet jie, dit es een interessauntet Thema. Wie haben hia mol eene Jeschicht en de Bibel, wua Gott Sind brukt, toom Sind venichten. Lot mie mol, ekj well eene korte Jeschicht vetalen. To Gideon siene Tiet. Jie sent bekaunt met de Jeschicht von Gideon. De Midianita kjeemen jäajen Israel. Un dan jeit Gideon, Gott sajcht to Gideon, hee saul gonen jäajen dee kjrieejen. Un dan veliest Gideon siene Soldoten gaunz, bat hee eene kjliene Grupp haft von 300. Un de Midianita, daut es eene Armee, doa sent mearere Kjennichs toop, oba de Midianita, daut es eene Armee, sajcht de Schreft, waut nich to talen jinkj, met Kameelen un weet nich waut aula. Un nu saul Gideon met sien kjlienet Gruppkje jäajen dee gonen. Like, daut es nich mol menschlich, nich haulf mäajlich. Un weet jie, waut Gott deit? Hee brinjt Fientschoft, ooda Vewirrunk, kjenn wie sajen, mank dit Kjennich, ooda mank dit Kjriechshäa. Un dee fangen sikj aun, om sikj doot to moaken. Un bat de Jeschicht äwa es, dan haben de Midianita sikj om sikj doot jemoakt. Daut es, waut wie hia haben. Wua dit Weltsystem, weet jie, wie jleewen eenjemol, daut Weltsystem, ooda de Fient, dee schauft met sien System un doa es Eenichkjeit, oba daut es nich werkjlich. Weet jie, de Diewel, dee es voll Hauss. De Diewel es voll Spolunk. Un daut es en dise Welt soo, daut wie woaren toop schaufen, ekj un du woaren toop schaufen, toom dän dredden unjaducken. Oba wan wie dän nich unjajeduckt haben, dan woa wie ons fientlich. Soo schauft de Welt. Emma wada, emma wada, emma wada schauft et soo. Un eenjemol, et es goot to sajen, oba mank em Christentum es et uk soo. Un wan wie soo haundlen aus Christen, dan haundlen wie no dän Diewel sien System. Un daut es, waut et schauft. Un soo, Gott woat et soo fieren, daut de Diewel deit sikj selfst venichten. Daut System, Jesus säd een Dach, daut een Kjennichrikj, waut en sikj jespoolt es, daut vefelt. Un daut es, waut wie hia haben. Daut passieet en onse Heime, daut passieet en onse Kjoakjen, daut passieet en onse Businesses, wan wie ons ennalich oneenich sent. Un dan vefelt daut. Un soo Gott fieet daut soo, daut dän Diewel sien System woat sikj selfst venichten. Väl Vedoawen woat von an selfst komen. Un dan Kapitel 18. No dit sach ekj noch een Enjel vom Himmel raufkomen, dee haud groote Macht. Un een harlicha Glauns, wuavon daut opp de Ieed Dach wort. Soo, hia hab wie een Enjel, ons woat nich jesajcht, wäa daut es. Sea woarschienlich Michael, wua ekj Efeesa noch von räd, daut es Israel äa Enjel, Israel äa Schutzenjel. Un ekj jleew, daut haft wada met dän to doonen. Sajcht, un dee schrieech met eene jewaultje Stemm: Babel, de groote Staut, es jefollen, es jefollen. Dee es eene Behusunk fa de beese Jeista jeworden un eene Wonunk fa aule onreine Jeista, un eene Wonunk fa aule onreine Väajel, dee eena nich lieden kaun. Nu, daut gaunze Dinkj es dämonisch. Oba weet jie, de Idee es, daut Babel von dan mol doa, wua et jebut wort, von dan, von 1. Mose Kapitel 10, jleew ekj, es et, wua wie Babel toom ieeschten Mol finjen. Oba really von Goaden Eden aun wieda. Babel, dit weltliche, relijeese, ekonomische System, es ne Behusunk fa dän Diewel selfst. Ekj meen, doa wont hee. Un soo mott maun denkjen. Hee sajcht, wiels de Velkja haben aule von äaren gliejenden Hurenwien jedrunken. Un de Kjennichs opp de Ieed haben met äa Hurerie jedräwen. Un de Haundelslied opp de Ieed sent derch äare onbegrenste Jia no Luxus rikj jeworden. Un soo hia beschrift hee kort een bät, woo dit System schauft. Un hee sajcht, de Kjennichs un de Haundelslied. Un daut gaunze Dinkj haft met Luxus to doonen. Luxus meent luxury, like een sea feinet, makeljet Läwen met väl Scheenheit. Hee woat doa wieda von daut räden. Un hee sajcht, un ekj hab noch eene Stemm vom Himmel, un ekj hieed noch eene Stemm vom Himmel sajen: Mien Volkj, got ut ar rut, daut jie nich met ar toop sindjen un äare Ploagen uk äwa junt komen. Weet jie, dit es de Sproak von de Bibel. Emma wada. Got rut ut dän Diewel sien System. Nu, wie wudden sajen, okay, wan wie doa rut gonen sellen, dan mott wie von dise Welt auftrakjen. Un daut es uk soo. Oba wie motten en ons Denkjen, en ons Hoat, en ons Gloowen ut dän Diewel sien System rutgonen. Un soo daut es de Bootschoft jewast von de Bibel, daut es de gaunz bat toolatst. Hee sajcht, wiels äare Sinden rieekjen bat aum Himmel un Gott haft äa vebräakjarische Woakjen nich vejäten. Un soo Gott woat dise Ieed rechten, hee woat Babel rechten. Un dan sajcht hee wieda, un doano, aus see sikj selfst veharlicht un en Luxus un Jemietlichkjeit jeläft haft. Dit es daut Thema von de Welt. Dit es uk foaken daut Thema von ons. Wie wellen daut baste Hus un daut jemietlichste, aules schmock enjerecht, aules unja luxury. Daut es de Welt. Un daut es wichtich, daut wie doaräwa denkjen. Waut es mie wichtich en dise Welt? Dan sajcht hee, sat ar nu Kjwol un Trua too. Soo, dit es woo de Welt läft, dit es waut passieet. Doa kjemt Lieden, ooda doa kjemt een Rechten. See sajcht, ekj sett aus Kjennichsche un sie nich eene Wätfru un woa kjeene Trua seenen. Un daut es woo de Welt denkjt. Daut wan wie woaren, dit es daut Vespräakjen von dän Diewel. Wan wie woaren am foljen, dan woat et aula scheen gonen. Dan woascht du niemols krank woaren, du woascht emma jesunt sennen, du woascht emma luxury haben, du woascht emma een Deel Jelt haben, du woascht emma sea goot doonen en dise Welt, oba du motst Poat woaren von dit System. Daut es de Bootschoft von de Welt. Un truajewies eenjemol von de Kjoakj. Hee sajcht wieda, doawäajen woaren aule äare Ploagen en een Dach komen, Doot un Trua un Hunga, un see woat met Fia vebrent woaren, wiels Gott de Har, dee ar rechten woat, es stoakj. Un weet jie, ekj säd junt aul, daut en soon Dach, wan bie eemol aule Christen, aule werkjlich Gleubje von dise Ieed plazlich wajch wieren, waut wudd aula stellhoolen? Waut wudd aula rauffaulen? De supply line, dee es plazlich doot. Weet jie, daut henjt aun soon dennen Baunt staut. Un soo daut Gott sajcht, daut woat passieren. Hee sajcht, un de Kjennichs opp de Ieed, dee met ar Hurerie jedräwen un met ar toop huach häa jeläft haben, woaren ar behielen un bekloagen, wan see dän Ruak von äaren Braunt seenen woaren. Nu weet jie, wie weeten aula, waut daut meent, Dinja velieren en dise Welt. Un wie beroaren daut. Un daut es uk nich emma oajch, wan wie daut beroaren. Oba daut, wua ekj Läwenstiet fa jerakat hab, daut jeit en een Uagenblekj en Ruak opp. Un daut es mien Läwen jewast, daut es mien gaunza Drief jewast, daut es aules, fa waut ekj jeläft hab. Doa woat väl Roaren jäwen. Un soo daut es wua daut han jeit. See woaren ut Forcht fa äare Kjwol wiet aufstonen un sajen: "Too schod, too schod." de groote Staut Babel, de stoakje Staut, dien Jerecht es en eene Stund jekomen. Un weet jie, dit System von de Welt, daut woat toopfaulen. Veleicht moakt die daut trurich. Oba daut es bloos eefach, wua daut han jeit. Un sajcht, un de Haundelslied opp de Ieed woaren äwa ar hielen un kloagen, daut kjeena mea äare Woa kjeepen deit. Weet jie, de supply line, dee es doot. Dien Container, waut opp däm Ocean es, kjemt never mea aun. Un soo, weet jie, wie läwen hia bennen, Haundelslied sent wie, groote Jeschafta. See sajcht soo, dan beschrift de Himmel de Woa. Hee sajcht de Woa, like the supply line, saj ekj junt. Soone Woa aus Golt, Selwa, diere Steena un Parlen, feinet Lienzeich, bleiwroodet Zeich, Sieden un blootroodet Zeich, aulahaunt Zitroonenholt un veschiedne Sachen von Elfenbeen jemoakt, dieret Holt, Messing, Iesa un Marmor, Karneel, Kjriedarie, Weirock, Mirren, Ruakstoff, Wien un Eel, feinet Mäl un Weit un Vee un Schop un Pieed un Woages un Menschen met Kjarpa un Seel. Dan weet jie, daut es bloos eene List von waut vondoag unjawäajes es en de supply line. Von de gaunze Welt kjemt et toop. Met Jets, met Schäp, met See, met Trucks, kjemt aula toop. Weet jie waut, Lied? Dee Lien, dee woat plazlich stellhoolen. Daut es wua wie han sent. Un daut Oft, daut du soo jieren haben muchst, es nich mea to haben. Aul diene Mangos un Aguacates un Rebusen, saj ekj, doa besied wajch von de jistren. Von Campeche sent dee, dee sent uk unjawäajes, nich? Aul dien Rikjdom un Harlichkjeit es veschwungen, nie nich mea trigj to komen. Un soo dise supply line von onse Welt, dit ekonomisch-relijeese System, daut klaupt toop. Dan sajcht et, de Handla, dee dise Sachen vekoften un doaderch rikj worden, stonen nu en Forcht von äare Kjwol wiet auf un hielen un kloagen. Un wie kjennen ons väastalen, woo Menschen, waut bloos fa dit Läwen en de Welt, un daut es nu plazlich wajch, dee woaren roaren un sajen: "Too schod, too schod, dise groote Staut, dee bleiwroot un blootroot met dieret Lienzeich jekjleet wia un met Golt un diere Steena un Parlen glitzad." Un weet jie, doa es väl Glitzern, soo to sajen, en dise Welt. Diere Dinja. Dee woaren vegonen. Wiels en eene Stund es soon grootet Rikjdom to nuscht jeworden. Un aule Schepmeista un dee opp de Schep reisen un Seemana un dee äa Läwen opp Mäa moaken, woaren wiet auf stonen. Un soo daut gaunze supply line, dee stoaft. Wan dee dän Ruak von äaren Braunt seenen woaren, woaren dee schrieen: "Wäa es met dise groote Staut to vejlikjen?" Un soo daut vejeit. Dee schmeeten sikj Stoff opp dän Kopp un schrieen, hielden un kloagen un säden: "Too schod, too schod, de groote Staut." Un soo es emma wada daut Thema, dise Staut es toopjefollen. Daut ekonomische System en dise Welt es to nuscht jeworden. Aul diene Stauten un Hiesa un See un Schep un Airplanes, daut es nu wajch. Nu weet jie, Lied, dit es nich aules, waut doa es. Un ekj well junt een kjlien bät Jeschmack jäwen von wua wie näakjsten Sindach hangonen. Aus dit äwa wia, hieed ekj, woo väle toojlikj em Himmel met lude Stemm schrieen: "Halleluja! De Radunk un de Harlichkjeit un de Krauft sent bie onsen Gott." Un weet jie, daut klaupt toop opp dise Welt, daut ekonomische System, wua wie ons fa doot rakren hia, daut felt toop. Waut es die dan jebläwen? Daut es de Froag. Wiels siene Jerechten sent woarhauftich un jerajcht, daut hee de groote Hua veuadeelt haft, dee met äare Huararie de Ieed vedorf, un daut see siene Deena äa Bloot, daut see vegoten haft, von äare Haunt jefodat haft. Un weet jie, Gott sei Dank, dit es daut Enj, soo to sajen, von dit schrakjelje System. Dit es veleicht aul een bät väl Trubbel väajekomen, waut wie haben derchjekjikjt. Soo, hia es de Froag. Ekj läw en dise Welt, ekj hab een Business, ekj hab eene Wirtschoft, ekj hab Trucks, ekj sie Poat von dise Supply Line. Waut saul ekj dan nu doonen? Waut saul ekj nu doonen? Wan wie weeten, wua et han jeit, waut saul ekj nu doonen? Weet jie, ekj well junt een gaunz kjliena Sauz sajen. Sea eefach, schwoa uttoläwen. Oba dit es daut Dinkj. Teokratische Rejierunk es de Auntwuat. Teokratisch meent, Theo meent Gott. Teokratische Rejierunk meent von Gott rejieet. Soo, waut emma du deist, waut emma dien Business es, waut emma diene Wirtschoft es, waut emma du deist, denkj aun dit. Teokratische Rejierunk. Gott well dien Business rannen derch siene Persoon, un dee Persoon best du. Woa wie doaraun denkjen, daut wie läwen fa Gott, wie schaufen fa Gott, wie doonen Business fa Gott, wie moaken Jelt, om sien Rikj buen opp dise Ieed, om Menschen no Jesus brinjen. Wan diene Enstalunk es, daut ekj hab Business un daut es mient, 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 un ekj well mie een jemietlichen Dach läwen, dan woat Gott to mie uk sajen, daut to die, du Törichta, wäa woat daut, like, von dise Nacht woat diene Seel von die jefodat woaren. Un weet jie, Lied, wie woaren aula stoawen, dit ekonomische System von dise Welt, daut vejeit, daut woat toopklappen, de Supply Line woat stellhoolen, un wie woaren kjeene Aguacates mea haben, ooda, like, daut helt aules stell. Daut es wua et aum Wajch han es. Soo, dan woa wie kloa moaken, wie läwen fa Gott. Amen. Teokratische Rejierunk. Hool daut em Denkj, waut emma du deist en dien Läwen, daut es de Auntwuat. Himmlischa Voda, dankscheen, daut du ons leewen deist. Dankscheen, daut wie kjennen fa die läwen. Du hast ons opp dise Welt hanjestalt toom schaufen. Un nu halp ons, daut wie de rajchte Enstalunk woaren haben un daut wie dien Rikj woaren buen, daut wie fa die woaren schaufen. Un daut ons Jelt, daut es dient, onse Wirtschoft es dient, ons Business es dient. Un daut wie sent dee Persoon, derch wäm du daut woascht rejieren. Un halp ons nich, bloos eemol to faulen fa dit weltliche, dämonische, ekonomische System, waut woat vegonen.